Di'ak, ha'u-nia sujestaun ba GMN atu aumenta programa hanesan desportu ou múzika tanba dala ruma ema sira iha talentu maibé ladún foka liu ba sira. Relasiona ho aniversáriu GMN ba dala hitu, atu hato'o sujestaun de'it katak posivelmente tenke aumenta programa ne'ebé maka relasiona ho parte edukasaun nian. Tan ita hotu hatene katak edukasaun ohin loron mak sai hanesan fatór importante ba ema hotu-hotu. Ha'u-nia sujestaun ba GMN TV, hakarak sujere de'it ba iha parte, foka liu iha parte edukasaun nian. Ha'u-nia sujestaun ba iha GMN TV, ha'u atu hakarak GMN TV atu kria tan programa ida kona-ba iha halai liu ba iha parte edukasaun nian, no mós ba iha desportu nian. Ami estudante DIT dezeja susesu ba GMN atu lori Timor ba mundu.